Chasalo Mohanpur DCM ni manjakmungo Bamutia amchaini food delivery boy Probir Sil bwtharjakmani patimungno twiwi reconstruction khlai phunukjakha. Patimungo Pranib Silno bwtharmani ruwa naitugwi tikhlaikha police. না স্যার, লাগবে না। না স্যার। স্যার, এখানে জায়গা না, গাছ জায়গা না। Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, food delivery boy Probir Silno bwtharmani patimungo arrest khlaijakmani yagulo police rimano tisawi kok songphiljakmani yagulo patimungni mastermind Shekhar Tati mung saimankha. Patimungno twi teibo saimankha, 24 December salmario Shekhar Tati khungsa nokni ruwa tubui phaimani hinwi. Paithago a ruwa bai Probir Silno bui bwtharkha hinwi. Chasalo bahai khe bwtharkha abono twiwi reconstruction khlaiwi phunukmani yagulono mankha bwtharmani a ruwa. Reconstruction khlaiwi phunukmani jorao manjakha Mohanpurni DCM Amitabh Chatterjee, SDPO Sabyasachi Debnath, Lephunga thanani OC Sahadev Das, Bamutia outpost ni OC Anthony Jamatia, Nipendra Jamatia no khobwi tei kubun police bahini rok. Abai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang.